s'arrête pas. Hein. T'es vraiment sûr qu'ils font ça? J'en sais rien. En tout cas, il y a le bloc. Hein. J'imagine que c'est lui qui va me faire dessus. Oh, alors il est coincé. Mais casse-toi! Je suis coincé, merde! On m'a dit là, il donne tout. Et voilà. Voilà, ça y est. Il était sur la fin. On va te la dégager après. Elle te l'a mordu, bouffé quoi.